Mesdames, Messieurs, chers auditeurs et amis de l'Antiquité, bienvenue à cette lecture publique consacrée à Daphnis et Chloé de Longus, un roman grec du IIe siècle après Jésus-Christ, qui raconte l'éveil et l'amour de deux jeunes bergers élevés dans l'île de Lesbos. Ce texte bucolique suit Daphnis et Chloé depuis leur enfance pastorale jusqu'à la reconnaissance de leur amour et de leur identité sous le regard des dieux, de Pan, des nymphes et d'Eros. Cette lecture s'inscrit dans le cadre du Festival européen latin grec et se trouve naturellement sa place ici, en Finlande. Le roman raconte la naissance de l'amour entre Daphnis et Chloé, suivant le cycle des saisons. Dorcon, le vacher, est aussi amoureux de Chloé. Après l'échec de sa demande en mariage auprès du père de la jeune fille, il met en place un stratagème pour s'emparer d'elle avec violence. Mais son déguisement de loup est démasqué par les chiens de berger. C'est ce passage que les 3 élèves latinistes et hellénistes de première du lycée Saint-Rémy, ainsi que les élèves de l'école Kadir Has Anatolian en Turquie et l'Institut Ferraris de Marco Valzani en Italie et de Arjavalan Ulakoulu en Finlande vont lire les extraits en français, en grec ancien, en turc, en finnois et en italien à Arjavalta en Finlande. Ladies and gentlemen, dear listeners and friends of antiquity, welcome to this public reading dedicated to Daphnis and Chloe by Longus, a 2nd century before Christ Greek novel that recounts the awakening of love between 2 young shepherds raised on the island of Lesbos. This bucolic text follows Daphnis and Chloe from their pastoral childhood to the recognition of their love and identity under the gaze of the gods Pan, the nymphs and Eros. This reading is part of the European Latin Greek Festival and finds its natural place in the Finnish forest for this episode. The novel recounts the birth of love between Daphnis and Chloe, following the cycle of the seasons. Dorcon the cowherd is also in love with Chloe. After the failure of his marriage proposal to the young girl's father, he set up a stratagem to seize her by force. But his wolf disguise is unmasked by the shepherd's dog. It is this passage that the 3 Latin and Greek students from Première at Lycée Saint-Rémy, as well as the students from Arjavaltan Ulakoulu in Finland, Kadir Has Anatolian High School in Turkey, Instituto Ferraris de Marco Valzani in Italy, as part of the short-term Erasmus mobility, will read excerpts in French, Ancient Greek, Turkish, Finnish and Italian in Arjavalta, Finland. Par ainsi, Dorcon, se voyant pour la 2e fois frustré de son espérance, et encore qu'il avait pour néant perdu ses bons fromages gras, délibéra, puisqu'autrement ne pouvait, la première fois qu'il la trouvera seule à seule, mettre la main sur Chloé. Pour à quoi parvenir, s'étant avisé qu'ils menaient l'un après l'autre boire leurs bêtes, Chloé un jour et Daphnis l'autre. Il usa d'une finesse de jeune pâtre qu'il était. Il prend la peau d'un grand loup, qu'un sien taureau, en combattant pour la défense des vaches, avait tué avec ses cornes, et se l'étend sur le dos si bien que les jambes de devant lui couvraient les bras et les mains. Celle de derrière lui pendait sur les cuisses jusqu'au talon, et la hurle la coiffait en la forme même et manière d'un cabassé d'un homme de guerre. S'étant ainsi fait loup, tout au mieux qu'il pouvait, il s'en souvient droit à la fontaine où buvaient chèvres et brebis, après qu'elles avaient pâturé. Or était cette fontaine en une vallée assez creuse, et toute la place alentour pleine de ronces et d'épines et de chardons, et bas genevier, tellement qu'un loup s'y fut bien aisément caché. Dorcon se musela dedans, entre ses épines, attendant l'heure que les bêtes vinssent boire, et avait bonne espérance qu'ils effraieraient Chloé sous cette forme de loup, la saisiraient au corps pour en faire à son plaisir. Dorcon nähdessään toisen kerran toivonsa turhautuneen, ja vaikka hän oli hukannut juustonsa turhaan, päätti mutta ei voinut. Ensi kerralla kun hän löytäisi Chloen 2 kesken, lähestyisi häntä. Saadakseen tämän aikaan oivaltaen, että he juottivat vuorotellen eläimiään, Chloe yhtenä päivänä, Daphnis toisena, hän käytti nuoren paimenen kekseliäisyyttä, jota hänellä oli. Hän otti suuren nahan, jonka hänen härkänsä oli surmannut sarvillaan puolustaessaan lehmiä, ja heitti hänen selkänsä siten, että etujalat peittivät hänen käteensä ja käsivartensa takajalat riippuivat reidistä kantapäihin, ja pää peitti hänen päänsä sotilaan kypärän muotoisena. Tehdessään itsestään suden parhaansa mukaan hän meni suoraan lähteelle, jossa vuohet ja lampaat joivat laiduttaneen
Tämän tähden oli melko syvällä laaksossa ja koko ympäröivä alue täynnä orapihlajaa ja pilkkejä, ohdakkeita ja katajaa, niin että aito susi olisi voinut helposti piiloutua sinne. Dorkon piiloutui näiden piikkien sekain odottaen hetkeä, jolloin eläimet tulisivat juomaan. Hänellä oli hyvä toivo pelästyttää Cole suden muodossa ja tarttua häneen sekä tehdä hänelle mielensä mukainen. Tantôt après elle arriva, elle amenait boire les deux troupeaux, ayant laissé Daphnis coupant de la plus tendre ramée verte pour ses cheveux après pâture. Les chiens qui leur aidaient à la garde des bêtes suivaient. Et comme naturellement ils chassent, mettant le nez partout, ils sentirent Dorcon, se remuer, voulant assaillir la fillette. Si se prenant à aboyer, se rue sur lui comme sur un loup, et l'environnant, qu'il n'osait encore. Tant il avait de peur, se dresser tout à fait sur ses pieds, mordre en furie la peau de loup, et tirer à belles dents, lui d'abord honteux d'être reconnu, et défendu quelque temps de cette peau qui le couvrait, ce ténois tapis contre terre dans le haillé sans dire mot. Mais quand Chloé, apercevant au travers de ses broussailles oreilles droites et poils de bête, appela tout épouvanté Daphnis au secours, et que les chiens lui ayant arraché sa peau de loup, commencèrent à le mordre lui-même à bon escient. Lors il se prit à crier, si haut qu'il put priant Chloé et Daphnis qui étaient accourus de lui vouloir être en aide. Ce qu'ils firent et avec leur sifflement accoutumé eurent incontinent apaisé les chiens, puis amenèrent à la fontaine le malheureux Dorcon qui avait été mort et aux cuisses et aux épaules lui lavèrent ses blessures où les dents l'avaient atteint, et puis lui mirent dessus de l'écorce d'orme mâchée, étant tous deux si peu rusés et si peu expérimentés aux hardies entreprises d'amour qu'ils estimèrent que cette embûche de Dorcon, si peu expérimentée cette embûche de Dorcon avec sa peau de loup ne fut que jeu seulement au moyen de quoi ils ne coururent point à lui, mais le reconfortèrent et le reconvoyèrent quelques espaces de chemin en le ramenant par la main. Kısa süre sonra kız geldi. İki sürüyü de su içmeye getirmişti. Daphnis'i yavrularını otlama sonrası en taze yeşil dalları keserken bırakmıştı. Hayvanları korumaya yardım eden köpekler peşindeydi. Ve doğal olarak her yere burnunu sokarak avlananlar Dorcon'u kıza saldıracak şekilde kıpırdanırken kokladılar. Havlamaya başladılar. Bir kurda saldırır gibi üzerine atladılar ve korkudan henüz tamamen ayağa kalkmaya cesaret edemeyen onu çevrelediler. Kurdun postuna öfkeyle saldırdılar ve dişleriyle çekip kopardılar. O önce tanıdığı için utanç duyarak ve onu örten post sayesinde bir süre korunarak çalılığın dibinde yere sinmiş, sesini çıkarmadan duruyordu. Ama Chloe çalıların arasında sağ kulağı ve hayvan tüyünü fark edince korkuyla Daphnis'i yardıma çağırdığında ve köpekler kurt postunu parçalayıp onu bizzat ısırılmaya başlayınca o zaman olabildiğince yüksek sesle bağırmaya başladı. Koşup gelen Chloe'ye ve Daphnis'e yardım etmeleri için yalvardı. Onlar da yaptılar ve alışılmış ıslıklarıyla köpekleri hemen sakinleştirdiler. Sonra talihsiz Dorcon'u ki uyluklarından ve omuzlarından ısırılmıştı, Pınar'a getirdiler. Dişlerin değdiği yaraları yıkadılar ve üzerine çiğnenmiş ıhlamur kabuğu koydular. İkisi de aşkın cesur girişimlerinde o kadar saf ve deneyimsizdi ki Dorcon'u kurt postu tuzağı sadece bir oyun sandılar. Bu yüzden ona hiç kızmadılar. Onu teselli ettiler ve elinden tutup bir süre yoluna kadar eşlik ettiler. Chronos, Oligos, Diaginetae, Kai, Chloé, Catelone, Tas, Agelas, Aesten, Pegen, Catalipusa, Ton, Daphnin, Fulada, Cloran, Coptonta, Toys, Eriphois, Trophen, Metaten, Nomen.
Et lui qui avait été en si grand danger de sa personne, et que l'on avait recours de la gueule, non du loup comme il se dit communément, mais des chiens, s'en alla penser les morsures qu'il avait par tout le corps. Daphnis et Chloé, cependant, jusqu'à nuit close, travaillèrent après leurs chèvres et brebis, qui, effrayées de la peau du loup, effarouchées d'ouïr si fort aboyer les chiens, fuyaient les unes à la cime des eaux des plus hauts rochers, les autres au plus bas des plages de la mer, toutes demeurant bien apprises de venir à la voix de leur pasteur se rangeant de son flageolet, s'amassaient ensemble en entendant seulement battre des mains. Mais la peur leur avait alors fait tout oublier, et après les avoir suivis à la trace comme des lièvres, et à grande peine retrouvés, les ramenèrent tout au tec. Puis s'en allèrent aussi reposer là où ils dormirent cette seule nuit de bon sommeil, car le travail qu'ils avaient pris leur fut un remède pour l'heure aux mystères d'amour. Mais revenant le jour, ils eurent même passion qu'auparavant, joie de se revoir, peine de se quitter. Ils souffraient, ils voulaient quelque chose et ne savaient pas ce qu'ils voulaient. Cela seulement savait-il bien, l'un que son mal était venu d'un baiser, l'autre d'un beignet. E colui che era stato in sì gran pericolo della vita e che era scampato non dalla bocca del lupo, come si dice, ma da quella dei cani, se ne andò a curarsi i morsi che aveva per tutto il corpo. Daphne e Chloe intanto, fino a notte profonda, ebbero un grande affare appresso le loro pecore e capre, le quali, spaventate dalla pelle del lupo e dal rimbombo dei cani, fuggivano chi su per le balze e chi giù verso il mare. Né bastava ritirarle né il grido, né il fischio, né il suono della zampogna, tanto il timore aveva loro ogni altra cosa fatto dimenticare. Pur finalmente, con molta fatica, rintracciandole al belare, le ridussero all'ovile, e stanchi e affannati si misero a dormire, e dormirono quella notte un sonno profondo, perché la fatica fu per allora un rimedio all'amore. Ma, ritornato il giorno, ritornò la passione. Allegri nel vedersi, messi nel separarsi, bramosi l'uno dell'altro, e non sapevano di che, solo intendevano questo, che a lui il male era nato dal bacio, ed a lei dal lavacro. Merci d'avoir partagé cette lecture publique avec nous. Que Daphnis et Chloé fassent résonner les voix antiques avec les paysages finlandais et donnent envie à chacun de poursuivre le dialogue avec les textes grecs et latins dans toutes les langues de l'Europe d'aujourd'hui. Un grand merci à tous les élèves pour leur investissement. Vous pouvez être fiers de vos prestations. Merci à mes collègues pour leur accueil chaleureux, leur enthousiasme. Merci à eux de nous permettre de faire briller les langues anciennes. Thank you for sharing this public reading with us. May Daphnis and Chloe make the ancient voices resonate with the Finnish landscapes and inspire everyone to continue their dialogue with Greek and Latin texts in all the languages of today's Europe. A big thank you to all the students for their commitment. You can be proud of your performances. Thank you to my colleagues for their warm welcome, their enthusiasm, and for enabling us to make the ancient languages shine. Thank you. Thank you. And